Jonne. Andri. Halloweenist on küll kuu aega juba möödas praktiliselt, aga Borderlandsis Halloween veel siiani käib ja käib 5. detsembrini. Ja me nüüd näitaks koos, mida sisaldab Borderlandsi Halloweeni maailma. Ja see tuleb päris põnev. Andri, tahad sellest natuke lähemalt rääkida, miks me teeme seda, mida me teeme? Miks me mängime Borderlandsi või? Sellepärast, et Borderlands on uus. Ja miks me teeme seda on sellepärast, et Halloweeni raames tuli siia siuke eraldi väikel maailm, kuhu pääseb siis rääkides Maurisiga, kes on siis väike siuke dinosauruse sarnane olend, kes jookseb sinu laeval ringi. Asi, millest ma alguses aru ei saanud, on niimoodi, et kui sa teda ei leia ülesse kohe ja näiteks siis lähed kuhugi maailma ja lased need kummitusi, siis tegelikult sa ei kogu neid kummituspunkte, mis sa pead Maurisile tooma. Ehk siis kõigepealt peab rääkima Maurisiga, siis lähed tapad kummitusi, saad sealt seest neid mingisuguseid vastavalt tema soovijärgi mingid magmasid asju, tood talle ja siis ta tagab sulle juurtepääsu sellesse Halloweeni maailma. Ja seda Halloweeni maailma saab teha väga palju kordi ja siin on sellised erinevad missioonid või nagu ülesanded, mis sa pead täitma ja siis üheks ülesandeks on see, kui sa pead Halloweeni maailma 25 korda läbi tegema. See on ju päris nõme. See kõlab juba nagu siuke Destiny, et tee sama asja lugematu arv kord ja siis looda, et tulemus on erinev. Aga need relvad ja asjad, mis sa siit saad, on tegelikult päris lahedad. Me mängime täna kolme kesti, ainult kahe pilti näitame ja kahe heli on kuulda. Siin on Jonne, kes mängib, mis sinu tegelase nimi oli? Siren. Siren ja Jasmin, kes on ka Siren oma linnupea ja mingisuguse hipster relva peaga prillidega. See kostüüm on või noh, see müts on ikka päris õudne jätkuvalt, see mask. Nii, aga lähme. Lähme rahuldame Maurisi vajadused. See kõlab jätkuvalt nii valesti. No aga ta siis ei saa ju. Aga okei, tal on küll muidugi natuke suuremad käed, aga... Jah. Nii, aga selline siis on Halloweeni maailm, mis on mix-up sellistest erinevatest maailmatest minu mõelest. Siin saab kõrvid saad lüüa noaga. Ja nüüd hakkabki pihta. Ma väga valet inimest lasin praegu. Jah. Miks sa nii teed? Tead, siin ei saa aru. Kus aru ei saa? Mul on mingisugune relv, mis laadides jookseb ise vastase pihte ja siis pritsib teda happega. Nii, ja siin me nüüd näemegi kummitust, mille me peame maha võtma ja saame ta maha ilusti. Ja, aga siis seletame lähemalt ka nende luugere peades. Luugere peadel on erinevad värvid. On sinine, mis on siis kõige tavalisem, nagu ma aru olen saanud. Ja. On punane, kellel siis saab väga mõnusat manti ja siis on kuldne, kellel saab veel paremat manti. Kuldne ma siin aru, et annab raha vist peamiselt. Võibolla. Minu mõelest nad on ka erinevad relvad ja erinevad asjad, mida nad pakuvad. Sinu jaoks oli see roheline, minu jaoks oli see, tähendab, sinu jaoks oli see sinine, minu jaoks on see roheline. No ta on mingi segu. Mis sa, see on see Mediterranean Blue või Mediterranean Green või mis iganes? Põhimõtteliselt, jah. No ma siis ei vaidle sinuga, et on okei, ta vai. Kus sa lähed nüüd? Tõi siia. No. Ja need vastased, kes siis siia Halloweeni maailma on pandud, need on ka nagu erinevatest asjadest kokku toodud. Ja nad... ma tahan siin ellu äratada ju, ära jooks ära. No, okay. Ta tahab ka. Ja neil on siis kõigil mingisugune, ja nüüd läks minul halvasti. Kus sa oled? Kas meil ei lähe hästi praegu või? Ei lähe hea, ma ei saa aru, mida te... No, kõik saame, okei. Okay. Ja mina olen surnud. Peab siis natuke rohkem keskenduma mängule ja vähem mõlisema. Ja ma ka aru ei saa. See oli päris halb. Lihtsalt piinlik. See oli tõesti piinlik. Ja siis kui me oleme seda Halloweeni maailma kaks korda nüüd mänginud ja nii halvasti pole veel varem läinud. Ja 23 korda on veel minna. Ja. Nii on aeg minna oma mõmmisse. Oota, ma tulen hüppan selga sulle.
No hüppa. Oi jee. Aga need tüübid on nii kaugel. Nüüd ongi kummitust, äh? Ei, sest ta ei olnud värvi muutav. No. Otsa sai. Otsas, jah. Nii, kus me nad meil veel nüüd on? Elusid muidugi oleks ääretult väga vaja. Kusagil nendes kohvrites on ja mine võtama ole. Tegelikult mulle väga meeldib, et nad selle Halloweeni maailma Borderlandsi mängu sisse tõid, et see on ilma rahata kõigil, et sulle pea olema mingisugust ekstra mingit season passi või asja hangitud selle jaoks, et seda natuke nõelda vaheldust muidu suhteliselt üksluiseks muutuva gameplay vahele. Kui nüüd aus olla, siis minule tegelikult Borderlands 3 väga meeldib. Väga meeldib, see on äge mängida just nimelt teiste inimestega koos. Üksi ei viitsiks seda mängida. Nii, grindimismäng, ossa vana. No, see laseb mind. Tule ära. Mupidu! Ja sa meie jälle mingi kraami endale. Kas ta läheb selle? Ma ei tea, Jasmin on kusagil kaugel. Ma ei tea, kus sina oled. Ta keegi sureb. Jasmin surebki kuskile. Ma jah. Ja minuga. Miks te nii kaugele lähete? Tulen sul appi või? Ei, ma sain ju pärksin ellu. Okei. No ikka juhker midine. Ma saan kohe tüübiks muutuda nüüd. Ma ei tea, kus sa oled. Too far away. Peaks samas kohas olema, kus sina, sest see mingisugune juhker action toimub. Ah, juba tulen selga sulle. Aga ma võtan... Jaa, me lähme. Tulin ja juba läksime. See oli kiire. Kui juba kolmandal korral see Halloweeni maailm on ikka päris raske. Aga minu mõelest see läheb meie levelitega koos raskemaks. Aa, ja sinna ma läksin. Kui ma vist saan mingi tüübi maha võtta äkki... Ei saa vist. Juba tulen. Ja see on nii nõme, et samal ajal sa ei saa kedagi lasta maha, kui sa elustad. Ja Jasmin ka ei jõudu meid päästma jah. No. Kuule, me näitame siin videos praegu ikka väga halba klassi. Okei, ja mind võeti maha. Mis on hästi tore jällegist? Jah, ära liigu. Peaks siis natuke rohkem oma elude olukorda jälgima. Noh, mine nüüd tuleb lahti. Kuidas teil läheb selle? Tulen teile appi või? Ei ole vaja. Tulen. Ei ole vaja. Ei jõudnud jah? Ei jõudnud. Ai, aga mina. Mis on aga sina? Sain surma, okei, ma sain ma sain ka. Ma tulen siit nüüd ära natuke vahelduse mõttes. Ma ennustan kuulemale. Miks mitte? Okei, ma peaks kuidagi nagu... Peaks organiseeritumad olema, ei saa niimoodi lahmima minna, kõik on igal pool laiali. Pigem ikka koos. Mhm, vahelduse mõttes teen natuke snaipriga. Ma teen mingid headshotte snaipriga ja nad lihtsalt ei taha. Nii, siin on üks veel kuskil. Nööras. Neid kõrvitsaid on noaga väga rahulduspakku puruks lüüa. Ma arvan, et sul on mingisugused muud issued. Kindlasti. Mul nuga ei ole. On küll.
Minul ei ole nuga. Mis mõttes ei ole? Mul ei ole nuga. Level 21. Nii, et kus te läksite nüüd? Sees oleme juba. Üldse ei anna rahu, jah? Ei. Mis sa kaad ära? Ei, ma jäin nagu tühjaks võtma neid asju. Nii, kas sa mäletad, mis me siin pidime tegema? Jaa, pidime neid kõrvitsajate värve vaatama. Nii, esimene on roheline. Oota, ma pean Jesminile kõtama, et ta jookseks kusagile. Ta ma teen ise ära need. Roheline. No tee ise siis. Järgmine on lilla. Nii, siis meil on, mis värvi see meil on? Sinine. Nii, ja siis meil on roheline. Nii, läks lahti. Tahtsas lähemalt rääkida, mis läks lahti? Seina sees läks auk lahti. Ja mul on siuke kahtune tunne, et mul on juba kõik asjad täis. liiga palju asju maha peal kaasa võetud. Oota, aga sa siit edasi, jah. Nii. Tuli sealt kasti, sest meie kehad ka või? Sul on mingi asi siin. Mingi shield on 723. Oh, yeah. Päris hea automaat on. Mida sa näed? Kas sul on ka Shredder Stranger või? Ei, me näeme erinevaid asju. No, ma ei tea. Kui seal on midagi mulle, siis sa võid üles korjata ja maha visata. Tavai, võtsin üles ja viskan nüüd maha sulle. Ei, see pole see. Ma otsin see. Näe, palun. Jasmin korras ülesse selle või? Ei tea. Ei. Okei. Nii. Ma nüüd vaatan ise ka kiiresti üle, mis mul siin on. Level 22 automaat. Väga hea, aga ma ei ole veel level 22. Mul on level 21. Level 21 sniper. Ma olen level 20 veel. Pump level 22. Kas see läheb kaua veel oma seadistamisega või me saame edasi minna? Hetk, palun. Nii, võime minna. Nii, ja nüüd ma lähen. Tulete ka või? Okei. Mõnusalt verine on see maailm. Sul on väga kummalised asjad, mis sulle meeldivad. Ma ei öelnud, et see mulle meeldib. Sa oled juba level 21 või? Jaa. No, ma just sain. No jah, saab must eespool siis. Smack you down! Kas nad toituvad nendest laipadest või? No ma tahaks pakkuda, et jah. Kui ma ei taha pakkuda, sest aga ma arvan küll, see nagu tundub loogiline, et on nii. Snaipri kuulid said otsa. Nii, aga siis... Lähme edasi või? No jah. Aa, keegi sa juba oled edasi. Ei, ta on kolm tükki nüüd siin suurt. Selle suure tüübi sees on nii lahe olla. Nagu siiret lahe. Jah, mul on see au lihtsalt selgaronide. No kus te nüüd olete? Me ei ole teiste tegelastega mänginud, et huvitav, kuidas nende teiste ja kahega oleks. Seal on üks suur mürakas ja siis oli üks... Sellel suurel mürakal on kusures lemmikloom alati kaasas. Jah, seda mõtlesingi, ma ei ole mänginud, aga ma arvan, see oleks kindlasti väga tuus. No klassikaline Borderlandsi mängimine on see, et sul on mitu tegelast, kellega sa siis mängid. Aga järelikult ma ei ole klassikaline mängija, mul on üks tegelane, kellega ma mängin. Ma tahaks nagu Borderlandsi läbi teha ühe tegelasega ja siis äkki proovida natukene seda endgame'i, mis siis tuleb siis, kui sa mängu oled teinud läbi. Ja siis äkki võiks mõelda mingisuguse muude tegelaste peale, aga arvestades seda, kui palju praegu uusi mänge tuleb välja,
siis ma ei ole enam nii väga kindel, et me Borderlandsi üldse suudame läbi teha. Jah, sest seda peab ju tegema ainult 23 korda. Seda 23 korda see tegelase läbi tegemist, meil on aega teha 5. detsembrini. Tead, ma ei ole päris kindel, kas me selle challenge'i suudame ära teha. Ma ise arvan ka sama, sest et võibolla kuu aja jooksul äkki 25 korda on okei. Palju neid sealt tuleb välja? Keegi juba jookseb, jah? Mina! Kus sul kiire on? No, võt on. Tahad minna juba suurt tüüpi tapma, jah? Muidugi. Okei, aga lähme siis. Võtame maha. Tegelikult mulle meeldib see, et see Halloweeni maailm on siuke piisavalt lühikene. Kas ikka on? Mõtle nüüd korraks uuesti. No ta tegelikult ikka on võrreldes mingisuguste teiste maailmatega. Kust on seda avatust niivõrd palju, et on ikkagi siuke nagu klassikaline dungeon. Et sul on siuke avatud osa ja siis läheb kitsamaks osaks ja siis... Aga siin on ju ka etapid, et sa tuled sealt enne kui sa aias sisse saad, siis sul on mingi madin, siis aias sees on sul kaks madinat. Ennem on sul see surnuaia koha pealt, siis on treppide peal on sul üks madin, treppides sees on üks madin. Kuule nagu tuud, palun. Mis asja ta teeb teil seal? Ta pole varem niimoodi nurka lähin minu mõelest. Ei ole hea, aga ma läksin nurka, ta tuli järgi, ma vist meeldin talle. Aga see on täitsa tore, et ta läks praegu nurka. Jah, lihtsam on tema ka mõelata. Lähen tüüpi sisse. Tulen ka. Okei, nüüd hakkame neid tegema. Plin, maha võtta. Juba võtan. Ta teise kohta need või? Jah. Varem ei ole sinna nad pannud. Ma arvan, see muutub iga korraga. Üks maas. Üks maas, kus tal need veel on? Kaks on maas. Ma juba liigun sinna poole, kus nad on. Võtan maha. Ma ei saa praegu aru, kus üks veel on. Minu juures. Ajaa. Mingi jõhkrat rana muusika. Mulle räägib meeldib see mus. Ei, see nagu näitab, et midagi on toimunud nüüd uut jälle. Üks on veel. Võtan maha. Maas. Ei, meil on veel siin tüüpe, aga vahepeal tulevad seltsi. Seekord ei läinud nii hästi, ta see peaaegu täis omal selle. Aja, miks sa mul siia külje alla tuled? Kus sa siis tulema peab? Kus sa tahad, et ta tuleb? Räägi nüüd, kus sa tahad, et ta tuleb? Ta võiks eemal olla, et ma saaks seda rahulikult lasta. No kõikki ta ei taha. Selle ohetama. Nii, siin ta maas. Pääsid auku jälle ei kukku. Sina, vaata jah. See on mingi komme seda teha vahepeal. Oh, jookse. Jooksen, sest ma pean elusid hoidma. Mul tunnen, ma vist väga meeldin talle, ta kogu aeg sihib mind. Ei tule. Jälle. Mine metsa hakkab pihta. Võta lähe maha. Maas, üks. Üks maas, kus siin meil on? Üks on siin kohe. Taga. Natuke võtan tegelasi maha. Kaks on veel. Jah, võtan ühe juba maha. Üks on veel. Jah, ma läksin tüüpi sisse. Nii maas. Okei, see kord läks natuke paremini. No. Mis tunne on tüübiga võrdväärne olla? Ma kus juures ei näe, vaata kui suur mina olen. No sa oled... pisut väiksem temast.
davai, võtame maha. Oh jee. Ja ma sain surma. Jälle. On see mingid kummitus, keda lasta või? Ma juba tulen, ole paigana. Okei, aitäh. Nii. No. Mida te esimel tahate? Teie suur issi on surnud ju. Suur issi või? No kuidas ma siis ütlen selle kohta? See ei ole Bioshock, mida sa mängid. Ah, no jah, tõsi. Sarnane. ei ole, need kahte mängi saa võrrelda. Täpselt. Mulle väga meeldis Bioshock, nii et ei saa võrrelda. Esimene oli hea, teine oli hea ja... Palju sa Infinite mängind oled? Mis? See on väga küsimus. Mul on tunne, ma midagi olen läbi mänginud, aga mis see täpsemalt oli? Võibolla see polnud see, äkki ma ei olegi Infinite mänginud, ma olen hoopis midagi muud mänginud. Nüüd ma võtan siit mingisugused kastid ära. Oi, kui palju siin elusid on. Miks me siin ei ole käinud? No võt! Kui siin oleks ju tunduvalt lihtsam olnud. Nii, aga te juba panite käima selle või? Ei ole pannud. Me ootame sind ju. Ah, okei. Okay. Ma teen siin tühjaks kõik. Sa nagu rüüstad. Aua rüüstaja. No jah. Päris õudne ju. Nii, aga ma arvan, et siis lähme Maurice'i juurde. No mitu korda me veel teeme siis seda täna? Tahad 10 korda ära teha või? No ma ei tea. Kui me täna 10 korda ära teeksime, siis on isegi lootust vaata, et 5. detsembriks saab 25 korda tehtud. Ma siiralt kahtlen seda. Maurice'il on plaanid ja nüüd ta andis meile natuke pappi ja siis andis meile ka... Tähendab, nüüd ta annab meile uue ülesande, et me peame jälle midagi... Midagi korjama selle jaoks, et uuesti Halloweeni levelile saada. Aga selline on siis Borderlandsi väga hilinenud Halloweeni maailm. Mitte hilinenud selles mõttes, et oleks hilja tulnud, aga meie jaoks hilinenud, sest et meie avastasime selle tunduvalt peale Halloweeni. Kui soovite veel Borderlandsi VIP3 videoid, võite märku meile sellest anda ja näeme järgmine video. Tšau! Tšau!